pastelitos, gracias por visitarnos una vez más en su canal. Espero que les guste muchísimo el video que les tengo preparado el día de hoy. Es sobre cómo hacer pasteles con nuestro set de pastelería de Mimi. Ok, muchos de ustedes dirán, ya hicimos pastelitos con este set de Mimi, pero hicimos uno muy diferente al que les tengo preparado el día de hoy. El día de hoy son 3 tipos de pasteles, espero que les guste bastante y con diferentes colores, ¿ok? Tengo nuevos colores, espero que les guste bastante. Ustedes si no tienen los nuevos colores, pues lo pueden hacer con los colores que ya tienen en su set, ¿ok? Para comenzar les voy a hacer la presentación de los nuevos colores que he comprado, que es rosita, verde agua, morado y carne, ¿ok? Y voy a abrir nuestro set para que vean lo que incluye. Nuestro set incluye plastilinas, pero estas plastilinas pues ya las había usado en el video anterior y pues tienen unos colores diferentes al que yo tengo ahorita. Y les voy a mostrar los utensilios. Nuestros utensilios vienen siendo una espátula, nuestros moldes, unas tijeras, nuestra jeringa decorativa que tiene también sus moldes para poder decorar súper padre. Ok, bueno, vamos a comenzar. Para comenzar es necesario que escojamos el molde que vamos a utilizar. En este caso el molde que yo voy a utilizar es este, que tiene el parecido de una bolsa, ¿ok? Es el molde que yo voy a utilizar y bueno, lo que vamos a utilizar pues viene siendo los demás utensilios, pero eso más adelante. Y para comenzar voy a utilizar la plastilina color carne. Voy a comenzar con abrirla, le quitamos el sellado, abrimos y aquí está nuestra plastilina. Voy a quitar un poquito de plastilina y voy a, bueno, lo suficiente lo que vayamos a utilizar, y voy a comenzar a hacer una bolita con mis manos. La voy a comenzar a hacer bolita la plastilina con mis manos. Ok, comienzo a hacer la bolita y la voy a aplastar. Me puedo apoyar, la bolita más o menos que queda así. Me voy a apoyar con nuestra tapa rosca para poder aplastarla con más facilidad. Vamos a aplastarla. Si nos hace falta plastilina, pues agarramos un poquito más. El chiste es que no quede tan delgada. Después de que haya hecho este procedimiento, voy a pasar mi molde arriba de la plastilina, ¿ok? Voy a hacer una presión fuerte en ella. Y voy a retirar el exceso de plastilina que haya quedado. Nuevamente voy a pasar nuestro molde para que quede el huequito que está aquí, el espacio. Si se dan cuenta, nuestra plastilina no tiene ese huequito, ¿ok? Y yo lo que quiero es que se vea así, ¿ok? Voy a pasarla nuevamente. De forma al revés para que se vea. Retiro la parte del medio
y quito el exceso de plastilina que haya sobrado. ¿Ok? Lo que voy a hacer va a ser pegar esto de forma que quede una bolsita. ¿Ok? Una bolsita, nos podemos apoyar con más plastilina para que no se vea muy aplastado nuestra plastilina. Nuestra figura no se vea muy aplastada, perdón. Ha quedado. Listo. Retiro el exceso. Ok. Va a quedar así más o menos. Así. Ahora sí se ve muy débil. Está muy débil en verdad. Y entonces lo que yo voy a hacer es forzarla, ¿no? Que sea un poquito más fuerte. Y voy a utilizar ahora nuestra plastilina color rosita. Saco la plastilina, agarro un pedazo de plastilina, el suficiente, el que vayamos a utilizar. Y hago nuevamente bolita, la hago bolita con mis manos. De forma que quede así, más o menos. Utilizo la tapa rosca, apachurro. Ok, nuevamente voy a pasar el molde. Retiro el exceso de plastilina. Nuevamente lo paso. Voy a quitar el exceso de plastilina con nuestra espátula. ¿Ok? Bueno. Estoy quitando el exceso de plastilina. Y voy a hacer lo mismo. Voy a pegar donde agarramos la bolsa. Voy a hacerlo así. Más o menos le pongo un poquito más de plastilina para que no quede muy aplastada nuestra figura, ¿ok? ¿Ok? Bueno, ahora lo que voy a hacer es poner esta figura arriba de la anterior, ¿ok? De forma que queden las dos parejitas. ¿Para qué hago esto? Para que nuestro pastelito esté reforzado, no esté muy débil. ¿Ok? Ahora, lo que voy a hacer es poner la plastilina color verde agua. Voy a hacer el mismo procedimiento, pero ahora ya tienen más práctica y pues sé que lo van a hacer un poquito más rápido.
Sacamos nuestra plastilina. Oh, está dura. Sí ha pegado. Ok. La sacamos. Y vamos a agarrar igualmente un pedazo. Lo suficiente. La hacemos bolita con nuestras manos. Una bolita que les quede bonita. Más o menos así. Agarramos la tapa para apoyarnos para poderla aplastar. Aplastamos. Ok. Paso el molde nuevamente. Lo voy a pasar. Vean. Ejerzo presión. Quito. Retiro. Paso nuevamente el molde, pero ahora al revés. Retiro. Lo que voy a hacer es quitar el exceso de plastilina que me haya sobrado. ¿Ok? Retiro este pedacito en medio, lo retiro. Ahora voy a hacer como lo otro, como las otras. Voy a acomodarla, esto aquí. Voy a agarrar un poquito de plastilina de su mismo color. Voy a agarrar un pedacito. Lo voy a acomodar que sea bonito, de una forma que sea bonito. ¿Ok? De una forma que se luzca, sea bonito. Ok, ya quedó nuestra bolsita más o menos así. Ay, permítanme. Es que debe quedar bonita nuestra bolsita, ¿eh? Ahí está. Así. Y ahora la voy a poner arriba de la otra figura. Vean, tenemos 3 hermosos colores. 3 colores, diferentes vistas. El chiste es que nos divirtamos mucho al momento de hacer nuestras figuras. Es lo importante, divertirnos bastante. ¿Ok? Ya que ha quedado nuestra figura, nuestro base, ahora lo que voy a hacer yo es agarrar la jeringa. Ok, voy a agarrar la jeringa decorativa y yo no quiero manzanitas. Le voy a quitar la tapa rosca de aquí y le voy a poner esta que es de estrellitas. Lo que voy a hacer a continuación es agarrar plastilinas de las que yo ya tenía. Por eso les dije, las pueden volver a utilizar. De las que yo ya tenía. Y voy a hacer una bolita. Hago una bolita. Ok. Hago una bolita. Después de esa bolita la agarro como churrito. Ok. Y la paso, la pongo abajo y vean, va a salir una estrellita. ¿Ok? En forma de estrellita salió nuestra tira. Vean. Vean lo que hice. ¿Sí vieron lo que hice?
Agarré la de estrellita, no la apachurré así, no le dejé de apachurrar para que se pudiera hacer la figura. De todos modos la voy a volver a hacer porque me faltó más. ¿Ok? Vean cómo lo voy a hacer. Chequen. Agarro. Apachurro. No dejo de apachurrar. Ha quedado nuestro molde. ¿Ok? Vean. Ahora limpio mi jeringa. Limpio mi área. Y ahora voy a escoger de figura estas coronitas. Esta de coronitas. ¿Ok? La pongo aquí. Hago presión. Voy a escoger el color rosita, nuestro color rosita. La paso. Corto. ¿Ok? Ahora, si ustedes, es muy importante, si ustedes no dejan de apachurrar, va a salir como en churrito, como en el caso de la estrella. Si ustedes apachurran y sale la figura que ustedes desean, lo pueden cortar con la espátula para que se les facilite, ¿no? Para que no tengan que quede como tira ni nada de eso. Voy a hacer lo mismo, pero con diferente color. Es un pastel super nice. Vean, ya salió. Corto. Chequen. Corto coqueto, no voy a cortar así nada más. Ahora voy a agarrar el molde, este molde, y voy a agarrar nuestra plastilina color morado. Abro. Le pueden decir a mamá, a papá que les ayude a abrirlo, si en caso de que no puedan. Ay, está difícil en sacarlo. Ahí está, ya salió. Ok, aquí está lo único que vamos a utilizar. Ok, ya no más, esto es lo único que vamos a utilizar. Y ahora el color, voy a agarrar un pedacito y le voy a hacer bolita igual, y voy a agarrar, a esa bolita le voy a quitar un pedazo, y de la misma manera que a los demás, aquí está, le voy a quitar su tapa rosca, le voy a poner la tapa rosca nueva. Ok, la tapa rosca nueva, le meto la plastilina, apachurro. Ok, vean cómo sale.
¿ok? Voy a hacer una decoración, que quede padre nuestra decoración, que se vea padre. Ustedes lo pueden decorar como quieran. El chiste es que ustedes sean los diseñadores de su pastelito. Ustedes sean sus propios chefs, perdón. Y lo hagan súper padre y se diviertan bastante, en verdad. Que se van a divertir mucho. Mucho, mucho, mucho. Esta es una de las figuras. Esta es una de las figuras de moldes para pastelitos que yo les escogí. Bueno, ustedes pueden escoger muchísimas más. Ahora voy a agarrar de estas plastilinas que yo ya tenía, la de color rojo. Voy a agarrar un color rojo, color rosita, pero un poquito más claro. Voy a agarrar, hago bolita, igual, quito la taparrosca que estaba aquí. ¿Por qué? Porque voy a hacer un diferente color, un diferente diseño al que ya teníamos. Introduzco la plastilina, aplasto, apachurro. Al principio me salió fea, ok, ahora apachurro nuevamente, eso, y corto. Como les había dicho, es necesario que corten porque si no les va a salir una tira, ¿no? Bueno, este es uno de los pastelitos de los de estrés que les dije que íbamos a hacer. Este ya ha quedado, ustedes les pueden poner más. Vean, es un pastel de 3 colores, ok. El diseño es una bolsita, ok, así súper cool. Y bueno, es la hora de comerlo. ¿Gustas un pedacito? Ok,